Gyda'r partneriaethau, y rhai llai anffurfiol i ni'n gweithio gyda nhw weddol agos yw Menter Iaith Sir Benfro. I ni'n cydweithio gyda nhw gyda'r bore clonc misol sydd yn y dre. I ni hefyd yn cydweithio gyda'r urdd a wedi bod yn llwyddiannus iawn y llynedd i gadarnhau'r ac i ddatblygu'r berthynas na. Fe wnaethon ni dipyn o waith gyda nhw gyda'r ysteddfod yr urdd yn y Moncath eleni. Wnaethon ni lwyddo i ymgysylltu gyda'n staff a'n myfyrwyr. A dwi'n credu bod bron i 75 o fyfyrwyr wedi naill ai gwirfoddoli neu wedi cymryd rhan mewn rhyw ffordd yn y cystadlu neu wedi bod yn dywyswyr mewn un o'r prif seremonïau yr Eisteddfod. A hefyd staff hefyd wedi cyfrannu tuag at drefniadau'r Eisteddfod. Ac wedi cael lot o fydd mas o cysylltiadau yr urdd. Hefyd, i ni'n gweithio ychydig gyda Twf. Mae Twf wedi dod i mewn yma yn siarad gyda myfyrwyr gofal plant ynglyn â'u gwaith nhw ynglyn â chodi plant yn ddwyieithog a fel maen nhw'n gweithio'n agos gyda bydwragedd a'r clinigau cyn geni. Ac wedyn yn bach mwy ffurfiol wedyn, i ni'n cydweithio yn agos gyda Ysgol Bryseli. Am y tro cyntaf erioed, mae gyda ni gwrs cyfrwng Cymraeg yn peirianneg amaethyddol, lle mae yna 10 o fyrwyr disgyblion blwyddyn 10 yn dod lawr bob wythnos i wneud y cwrs peirianneg. Ac maen nhw gyda ni yma am 2 flynedd. A mae'r holl beth yn gyffroes iawn ac yn datblygu ein heithos dwyieithog achos mae'n dylanwadu hefyd nid yn unig ar y staff sydd yn uniongyrchol yn rhan o'r prosiect ond yn hefyd yn ehangach ar cydweithwyr eraill hefyd. Ac dwi'n meddwl bod yr ysgol yn edrych ar opsiynau galwedigaethol hefyd ar gyfer eu cyflwyno yn y dyfodol. So mae hwnna yn bartneriaeth gyffroes iawn. I ni hefyd yn gweithio'n agos gyda colegau addysg bellach eraill trwy Gymru, trwy rhwydwaith colegau Cymru ac mae pencampwyr dwyieithog De Orllewin Cymru yn cydweithio'n agos iawn gyda'i gilydd yn rhannu adnoddau, rhannu cyfleoedd, datblygu staff ac ati. So ydy, mae'n bwysig iawn ein bod ni'n cydweithio gyda phartneriaid. Mae yna fwy o cydweithio hefyd gyda cyngor Sir Benfro ar un o bryd hefyd. Fi'n credu mae wrth gydweithio gyda phartneriaid, dyna'r ffordd i ni'n mynd i allu datblygu ein darpariaeth cyfrwng Cymraeg.